เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับตอนนี้เรามาอยู่กันในเกม Hogwarts Legacy พาร์ทที่2หลังจากได้นอนพักไปแล้วเราไปดูกันว่า เรียนวันแรกโดดแม่งเลยได้ไหมวันแรกนี่โดดได้ไหมโอ้ห้องเต็มไปหมดเลยเว้ยโอ้เราเข้าได้หมดเลยนี่ว่าเฮ้ยล็อกมีระดับล็อกด้วยเหรอขโมยของเพื่อนไม่ได้เลยอย่างเงี้ยขโมยแอปเปิลกินแม่งเลยยำเดี๋ยวค่อยไปได้ไหมขอดูแป๊บนึงขอนี่ Revelio มีอะไรไหมค้นหาไปเลยดีกว่าเสียเวลาเดี๋ยวค่อยกลับมาดูเอาไป let's go I suppose some introductions สวัสดีเพื่อนห้องโถงนี่ไงเฮ้ยนินทาเหรอ Starting Hogwarts in your mid. เดี๋ยว Already knew that. Can I help you? มีอะไรให้ช่วยไหม You're the new 5th year. I'm Sebastian Sallow. Welcome to เด็กปี Slytherin. ใหม่ Thank you. เซบาส Not เตียน everyone has a ministry ฉันคนที่ escort กระทรวง to school. กันไป He was a friend of Professor Fig's who merely joined us for the ride. Still, impressive. Dreadful way to go, poor fellow. Glad you and Fig are all right. ทางที่น่ากลัวไปเพื่อนที่น่าสงสารดีใจกับคุณไม่เป็นไรอะไรของมึงวะเนี่ย It was dreadful, certainly, but quite an experience nonetheless. Interesting perspective. มุมมองที่น่าสนใจ How did you and Fig manage to หนีไป escape? ได้ยังไง It's all still a bit of a blur, to be honest. Didn't mean to press. You just get yourself settled. We can talk more later. ไม่ได้ตั้งใจกดซับมาแปลงงงๆเว้ยเราจะคุยต่อดีไหมหรือว่าจากไปเลยคุยหน่อย What book were you reading? คุย A กำลังอ่านอะไร spellbook อยู่ I picked up. หนังสือเวทมนต์ Has a ที่ few ฉันหยิบขึ้น interesting มา things, but มีบางสิ่ง not ที่น่าสนใจ exactly what I was looking แต่ for. ไม่ใช่ I'm sure you'll find Sing. out soon enough. But not every spell you may need can be found in our assigned textbooks. หมายความว่าไงวะ Are you saying some spells aren't taught at Hogwarts? Which ones? Seems I may have met a kindred spirit. That is a conversation for another time. It was good meeting you. Good luck today. Good luck คุยกับใครเต็มเลยวะเนี่ย I wouldn't do that if I were you. อิเมลดาหมักลุกพ่อมด Not going to move there, are you? Here, watch นี่ this. ดูนี่สิ Don't say I didn't warn you. อ Checkmate. โอ้แพ้ซะแล้ว Told you. ลูกคาดบอกแล้ว They should have listened to me. Ah, I know who you are. You're the new Slytherin, the one who barged in with Professor คื Fig อสมา last ชิก night. สลิธีรินคนใหม่ Interesting tactic on your first day, taking all the attention away from the first years. I'm Imelda, by the way. Shame I wasn't with you in Fig. I could have lured that dragon away. ฉันร My อมังก skills ร on ตัว a นั้น broom ออก are ไปได้ทักษะของ legendary. ฉันเกี่ยวกับเราจัดการมันแล้วขิงเลยดีไหมฉันหวังว่าคุณจะไปที่นั่นเราขิงเลย We handled it. And I think you're underestimating the nature of a dragon. A broom would have been kindling. Ha, not the way I fly. Perhaps one of these days I'll show you a thing or two about flying. I can teach you more than Kagawa ever could. Speaking of which, I'd like to get in some time on my broom before classes. พอพูดถึงเรื่องนี้ฉันอยากจะใช้เวลาบนไม้กวาดก่อนเข้าเรียนคุณบินบ่อยไหมรู้มาว่ารู้เรื่องหมักพ่อมด Do you have a lot of time to fly during school? I make the time. ฉันทำเว There's ลา nothing like swerving through the spires of the castle and around the Quidditch pitch to อันเนี้ย clear the เริ่ม mind. เริ่มขิงใส่กูไง
ลาก่อน Goodbye, Imelda. Nice meeting you. ยิงปุ๊บกูลาก่อนเลยหมุนซนไงซนเฮ้ยมองหน้านายมองหน้าเรานี่ไงล่ะมองหน้าทำไมล่ะฮะเฮ้ย I think I heard one. Doubt mermaids find us that interesting. Based on all the chatter when you entered the Tama common tapin room, ka I'm pala. guessing you're the new fifth year. I'm มีเนี่ยสี Ominous. ขาวอ่ะ Ominous Gaunt. Nice to meet you, Ominous. Well, you certainly had a memorable arrival. น่าจดจำน่ากลัวซะมากกว่าฉันชอบทางเข้าน่ากลัวมันน่ากลั I'd ว much rather have arrived on time and without a dragon attack en Nakua. route. I'm sure. How horrible. I can only imagine. Well, it's good to have you in Slytherin. Do let me know if I can be of any help as you navigate your first days here. ยินดีที่เราจะสงสัยว่าตัวเองจะได้อยู่สลิธีรินหรือเปล่านางเงือกมักจะปรากฏตัวนอกห้องนั่งเล่นหรือไม่ Did that student say he thought he heard a mermaid? Yes, but I've never heard of a mermaid showing up outside our common room window. It is fun to play along. มีนางเงือกด้วยเหรอห้อง Been สลิ known ธี to ริน keep เนี่ย some นะ first years on the lookout for hours. งูกับนางเงือกนางเงือกแดกงูหรืองูแดกนางเงือกดี Thank you, Ominous. Very nice to meet you. Pleasure was all mine. Don't be a stranger. Is the new fifth year Slytherin in here? Professor Weasley's waiting for you just by the Slytherin. stairs. เด็กใหม่อยู่ไหนเรียกกูซะแล้วโอเคไป Why would Slytherin? ตึกตัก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 โอ้ยทำวนเยอะแยะ Good morning. ส I วัสดี trust ตอ you're น ready เช้า for your ฉัน first เชื่อ day ว่า at คุณที่พร้อม Hogwarts. สำหรับวัน I've แร been ก dreaming แล้ว of this day for a long time. Can't ฉัน believe ฝัน I'm ถึงวัน here. นี้มาน Well, าน you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWL คืออะไรวะ OWLs. นกฮูก Owls. Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. พูดซะไวเลย Here you อ่าน are. ไม่ทันอยู่นี่ไงหนังสือไม่ต้องอ่านแล้วมั้งถ้าจะบินออกหายหมดทุกหน้ามัน It คือ is อะไร a wizard's field guide. เป็นคู่มือ It will ภาค help สนาม you ของ to พ่อ keep มด track of what you จะ are ช่วยให้คุณ learning ติดตาม so สิ่ง that you master กำลังเรียน all รู้ that's เพื่อให้คุณ expected เชี่ยว of ชาญ a ใน fifth การ year. สิ่งที่ You would be wise to take full Waimā. advantage of this exceptionally valuable resource. ขอบคุณนะครับ Thank you, Professor, but Ah. what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. This way. ติดตามศาสตราจารย์วิสลีย์โอเคไป I certainly would have appreciated แน่น something อนฉัน like a ชื่นชม field บาง guide อย่าง when ใน I ตัว was a ฟิล student. ไกด์ Using the guide will also train you to be alert การ to ใช้ your คำแนะนำ surroundings. ฝึกสอน The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. Do keep up. Lumos. ลูมอส Why don't you cast Revelio on that statue and see what There you details go. the field guide can provide? Revelio. เลเวลิโออ๋ออะไรอะคู่มือภาคสนามเก็บลูกปั้นโอ้เลเวล1อ่อนดอยจริงๆโอเคความท้าทายเลือกคู่มือ Clever.
clever, isn't it? Revelio. Keep your eyes Revelio. open for more opportunities like that, inside and outside เฮ้ย of the กล่อง castle. เจ้ากล่องอะ Revelio. เฮ้ยตกใจกับทางเข้าตลอดเลยนะ มาเป็นเจ็ดงูเลยคนลุก Ah, good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit คาถา quicker. ใหม่เหรอ Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. อืมเปิดแผนที่ อ่ะ ว้าวเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมโอเคบันไดแกรนด์ห้องโถง ให้ไปนี่เหรอ มันคือจุดวาร์ป อ๋อ And here we are. ดีนะ ไม่ Quite ต้อง the เดิน time ให้เมื่อย saver. ตุ่ม These stairs lead directly to Central Hall. Revelio. เวลิโออันนี้คืออะไรอ่ะ You can get almost anywhere in the Lumos. castle quickly from Lumos. Central Hall. เฮ้ย กล่องอีกแล้วอ่ะ Always something happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. King Cross Revelio. That should be all for now. นั่นควรจะ You'll เป็ be นทั้งหมด expected ใน to ตอน attend นี้ both Charms and Defense จะต้อง Against เข้า the ร่วม Dark ชั้นเรียน Arts classes มน today. ต์เสน่ห์ And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. ฮอกมิสคืออะไร You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only บ้าน all-wizarding village in แห่งเดียว Britain ใน and is อังกฤษ home to an array และ of เป็นที่ตั้ง shops ของ and ร้าน pubs. ค้า อ๋อ You should be able เป็ to นหมู่ find บ้า all น of the school โอเค supplies โอ you เค require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. ได้ Thank you, Professor Weasley. ขอบคุ A ณ lot จัด to ศาสตรา absorb จาร on ย์ your วิสลีย์ first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. ความสงสัยของฉันคือเรื่องราวมีมากกว่าการขนเข้าของและการเดินทางไปยังปราสาท We did take a bit of a detour on the way here. ระหว่างทาง Ended up exploring some มี ruins เรา and แหวนนิดหน่อย I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. Oh? You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, เสพเนื้อเรื่อง Professor. นี้น่าจะชอบ They've a rare aptitude for Good, yeah, magic, it seems. พูดจนกูอ่าน I'm ไม่ทั just น glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it ก็ chose us. วอนคนดู Very well. อ่านซับเอานะครับ Enough chit chat. I need to get to เพราะผมอ่าน class ไม่ทัน myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. แน่นอน Thank you. ขอบคุณค่ะ Good luck today. ขอให้โชคดี And ในวันแร remember ก to use และอย่า your ลืม field ไฟ guide. ไกด์ It will ฟิล be ไกด์ invaluable ของ to คุณ you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your ก็เป็นสิ่งที่ progress. ล้ำค่า Yes, Professor.
ครับ Come ศาสต and ราจารย์ find me in my classroom after Maha you've Shanti attended Hong Lian both Lang Jati classes Kun. today, Kau and Shan I'll Lian explain Song more Wan about Ni those Leo. assignments I ฉัน mentioned. จะอธิบายเพิ่ม And เติม we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. It's good to see you, Professor. ยินดีที่ And ได้ you. พบศาสตรา I จาร was ย์ hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? ฉันได้ยินคุณกับศาสตราจารย์วิสลีย์คุยเรื่องการสำรวจซากปรักหักพังหรือเปล่า Yes, sir. But I didn't tell her anything แต่ไม่ else ได้บอก about her เรื่อง travel อื่น set. เกี่ยวกับการ I เดิน will ทาง say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know ไม่พูดอะไร where เยอะ this แยะหรอก path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. เปิดภารกิจใหม่ เปิดแมปดูปึ๊บให้ทำอะไรนี่ ติดตามภารกิจ โอเค ไอ้ทองนี่คือภารกิจหลักใช่ไหมวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืด ชั้นเสน่ห์เราไปไหนอะดี เราชอบสายบวกอะไรเราไปนี่เลย คลิกเพื่อดำเนินการต่อ โอเค ไป เราจะ The ไปสู้ map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay สำหรับตอนนี้จด attention. จ่อกับการเรียน More than your owls may hinge on the magic you are able to master within จะได้ these เรียนแล้วล่ะ walls. ถ้ามึงไม่พูดเยอะเนี่ยเสียเวลาจริงๆภารกิจเสร็จสมบูรณ์ Revelio. ดิเวเลียวอ้าว เข็มทิศฮะทำไมหมอกมันหนาขนาดนี้ล่ะ ลานแปลงร่าง อ้าว อะไรอ่ะ ขอเล่นด้วยดิ นี่นะ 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 Revelio. ไม่มีอ่ะ โอ้โห ของ เดี๋ยว ขอแวะเก็บของแป๊บ ล็อกอีกแล้ว of such arrogance. I'll be surrounded by Jarvies. เอ้ย ไม่ต้องพูดเยอะ ไปแล้ว ขอมุนหน่อย มันซนน่ะ มันซนน่ะ ภารกิจ อ้าว อีเจ๊ทำอะไรตรงนี้เนี่ย เกะกะ You can't imagine how inconvenient travel was before I invented blue powder. ไป ภารกิจ Stupefy มาดี มาดี ขอเล่นด้วยดี ขอเล่นด้วย Is that all you've got? เฮ้ย โชว์อ่ะ โชว์อ่ะ Professor Hackett! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the great poacher raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher raid in eastern Wales and การ lived ป้ to องกันตัว boast จากศาสต about ร์มืด it. ให้เรา Knowledge. knowledge To the
wise, สำ age หรับคนฉ matters ลาดอายุ very ที่มี little. ความสำคัญอย่างมาก Today we will review a spell นี่ that เรามา has ทบท saved วน me คาถา from ที่ช่วย death ให้ at รอ the ดพ้น hands จาก of ความ dark ตาย wizards ด้วย more น้ำมือ times ข than อง I พ่อ care ม to ดสามมื remember. อ Levioso. Levioso A levitation charm? Levioso. A surprised opponent is a weak opponent. เป็นคา Care ถา to หยุด defend ชะงัก yourself, เหรอ Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, อ๋อ especially in the heat of battle. Levioso Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. มาอยากเรียนแล้ว ตอนนี้คาถาน้อยมาก ไปโอ้ไม่ทันมันได้เหรอ Levioso. มันได้ด้วยเหรอพลาดอันนึงเนี่ย Now, let's try something a little larger. ทีนี้เรามาใช้ของมาดิมาโอ้ Let us begin with the basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then Okay. the basic cast. ไล่เลวิโอโซ Remember. ก่อนเลวิโอโซ Now, the basic cast. Well done. โอ้คอมโบมันเป็นคอมโบ Well done. โอเค Very good. ดีมาก But the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. อ่า Now, I want a fair duel using only มาแล้ว Levioso, มา basic cast, and Protego. You may begin. มาดิครับ Levioso. มาดิสามคนล้มเราต้องซ้ำมาดิซ้ำโอ้ยโดนชิบหายแล้ว To you. โอ้มาดิเลวิโอโซมาล่วงมาดิเอาว่ะศึกแรกว่ะ Not bad for a beginner. นี่ not bad You give ไม่ as เล good as ว you สำหรับ get. มือใหม่ I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Slytherin. Thank you, Professor Haggard. ขอบคุณ Glad to ศาส have ตรา the จารย์ดี opportunity ใจ to ที่มีโอกาส practice. ฝึกฝ If น what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence ฉันต้อ from งการ my ความเป็นเลิศ students. จากนักเรียนของฉัน They are พวกเขา capable สามารถ of บรรลุ achieving it, and Dai. they must achieve it. แล้วพวกเขาต้อง A classroom duel is one การ thing, โดน but ในห้องเรียน battling dark wizards, Còn or as lương ever nè. more likely, goblins, และการต่อสู้ is ข a องพ่อมด different แห่งสามมื kettle ด of Grindylows entirely. Understood, Professor. เข้าใจแล้วครับศาสตรา I'd จารย์ advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional จะได้ติด assignments. ต่อกลับไปเร็วๆนี้ โอเคครับ All right. เฮ้ยขอ That's ขอดวล I'd hate to face Professor ขอดวลอีกได้ไหม Hector's ขอดวลอีกได้ไหมโอ้โหยังไม่เล้าใจเลย Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. การดวลนั้นเป็น Everyone ค่ will อน be ข้าง talking ดี about it. ทุกคนจะ It พูด was ถึงมัน certainly good practice. Practice. Felt more like I was dueling an expert. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. เราทุกอย่างของเราจะมีส่วนหนึ่งต่อสู้ I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. คุณรู้ไหมว่าคุณอาจเหมาะอย่างยิ่งสำหรับองค์
ก่อนการต่อสู้พิเศษและไม่ถูกลงโทษน่าสนใจ Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now คุณ and จะต้อง then. แหกกฎเป็นครั้งคราว Whether it's น่าจะแหก joining บ่อย a แหละดู secret ทรงละ dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. เข้ามาไม่นาน I'll เริ่ม keep จะ that in ทำชั่ว mind. แล้ว Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Till next time. Revelio. Revelio You drilled Sebastian. He's strong competition. Well done. เวลอัพแล้วกล่องนี่มันอยู่ไหนอะ Levioso. อยู่ไหนนะ Revelio. อยู่ข้างล่างเหรอเอาไว้ก่อนไปเรียนคลาสเสน่ห์ไปวิ่งไปตักตึกตักตึกตัก You're ตึก merely ตัก musing on the state of ตักตึก affairs. ตักตัก I ตัก don't even find her interesting. She's a bore. อ๊ะตกใจอะไรอะไรอะไร I'm truly sorry. I didn't mean. นะอ้าวผีไล่ตีกันเฉยเลย If I could have what happened that day, I would. Revelio. ไม่มีอะไรเหรอโอ้อยู่สูงซะด้วย Professor Ronan tends to go on a bit. We sometimes have to remind him to finish the lesson. เริ่มเรียนคลาสเสน่ห์ Here, behind you. ที่นี่ข้างหลัง There is คุณ an open seat here. ที่นี่มีที่นั่งอยู่ Thank you. ขอบคุณครับ Hello, I am Nettie. สวัสดี So ฉันชื่อ you นัต are ตี้ the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right? Now, everyone, please open your เปิ textbooks ดหนัง to สือ page เอาล่ะทุกคน 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? ชิบหายแล้ว Anyone? ผมไม่มีหนังสือ Anyone? ขอบคุณขอบคุณ Hmm? ใครก็ได้ใครก็ได้ I am afraid it is too late to study now. อ้าว My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? แล้วก็ยืนหนังสือผมไปไง It seems that we are in dire need of review. แล้วเพื่อนก็ไม่ Everyone มีเรีย get น into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss ต้องใช้หนั Dale. งสือเพียง Thank เล่ you. มเดียว Get into place ถ้าเป็นห้อง now. ส่วนห้ามยืมซะด้วย อันนี้คือ Accio อ๋อคาถานี้ สอนให้เรียกสิ่งของมาใช่ไหมโอเค Accio Accio. ได้ละ That is not bad. ไม่เลว You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, เรียนรู้ได้รวดเร็วดีนี่ potential is nothing without แน่ practice. นอนอยู่แล้ว Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. ดี That's มาก enough ทุ of กคน that. แค่นั้นพอ Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air.
After me. พูดซะเยอะแยะปวดตาเลยกูเฮ้ยอุ้ยได้ออกมาข้างนอกแล้ว I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit อะไร of จะดีไป sport? กว่าการเล่นกีฬาเพื่อทดสอบความเร็ว With ค the วามกล้า summon หาญ charm to the test, right? ซัมเมอร์แชมป์ใช่ไหมล่ะเฮ้ยเริ่มน่าสนใจแล้วสิ So why don't we have our newest student start us off? ทำอะไร Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, think of this like gobstones, if you will. But instead of throwing the marbles out, you... That's it! Not to worry. Excellent control there. อย่า Very good. อย่าล้วง Don't lose your composure. เสียดายมาก Very good. Points to Slytherin. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. คู่แข่งมาดิ Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. แต่มันก็แอบยากอยู่เหมือนกันนะ You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. ครับเอาดิ What's this? เฮ้ยทำไมมันลากช้าจังอะเฮ้ยขี้โกง That is how it's done. Accio. โอ้โหไม่ตก That's it. มาดิ มาดิ เรามีวิธีเราต้องดันบอลให้ตก ยืนตรงนี้นะนี่จะตกแล้วจะตกแล้วสวย Oh, มาดิครับ that was an execution. Let us see this. Yes. อย่างนี้เราชนะแล้วเราชนะใส่เลย Accio. เฮ้ยแรงไปแรงไปแรงไปเบาเบาลูกเบาสวยมาดิครับ150คะแนนตัวท็อปอ่ะผู้ชนะแจ๋วแจ๋วแจ๋ว Let us make this a bit more เรามาทำ interesting, เรื่องนี้ shall ให้ we? น่าสนใจกันอีกหน่อยดีกว่าอะไรกัน I think we are well past interesting at this point. ลุงแค่ลากมานี่ก็ยากอะนะ Enough chatter. Focus now. You will need it. This round ต้องมา settles หล it บของ all. อีก Here we go. เฮ้ย Accio. 50 ไปก่อนดีกว่า มาดิ Excellent control there. การควบคุมที่ยอดเยี่ยม Be sharp. เฮ้ยอย่ามาชนเราอย่ามาชนเราอย่า That อ๋อ is how เรา it's นำอยู่ done. เรานำอยู่ทำไรใจเย็นใจเย็นมาดิ100 คะแนนก็มาดิครับ Nicely done. Watch this. มาดิโอ้ชนะแล้ว
ำน้าขาดลอยเลยรอจังหวะก่อนรอจังหวะหยุดลูกหยุด150 คะแนนท็อปไฟอีกแล้วครับ2 รอบที่สมบูรณ์แน่นอนอยู่แล้วครับผู้ชนะ Very good, both of you. Well done. Class is dismissed. Gather your things on the way out. รวบรวมสิ่งของ Good game back there. เกมที่ดี I must admit, I think I underestimated you. จะประเมินคุณ Took ต่ำไป me weeks to become ใช้ proficient เว with ลาหลายสัปดาห์ Accio. เพื่อเชี่ยวชาญ Took weeks for me to get anything right when I transferred โท here. ษทีเราเก่ง It เกินไปหน่อย gets easier, I promise. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. ก่อนที่จะรู้ตัวเราออกจะ Well, it's been nice talking and เป็นเรื่องที่ competing ดี with พูด you. คุยแล้วการแข่งขัน And with you. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Okay. Of course, you can use Accio on humans. A word, if you would. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to แต่ว่าไม่เห็น expectation. เกี่ยวอะไรกับมนต์เสน่ห์นี่วะ An outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What มันคือ charm is there in the มนต์ดึงลูกบอล expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. เสร็จแล้วเหรอโอ้ยเลเวลเกือบอัพแล้ว Hello there. You're the new student, สวัส aren't ดี you? คุณเป็นนักเรียนใหม่ใช่ไหมใช่จ้า Hello, you ส wanted วัส to ดี speak to me? คุณต้องการ Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been whispering about. Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. หวังว่าวันแรกเป็นวันผ่านไปด้วยดี I've been fortunate. โชคดี Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms ไปดู homework. การบ้านมนต์เสน่ห์ I'm ดีกว่า afraid I can't ฉันเกรง count ว่า on beginner's ฉั luck นไม่ to สามารถ impress พึ่งพาโช Professor ค Ronan. ขอโทษด้วยนะที่เราโชคดีเกินไปอ่ะเราก็ต้องไปตรงนี้วิสลีย์หลังเลิกเรียนโอเคไปหาศาสตราจารย์วิสลีย์กันอ้าวหลบดิไปจึกตึกตักตึกตักวิ่งบนอาคารเรียนซะด้วย Revelio. Revelio อะไรวะเนี่ยอุ้ย Handy resource indeed, your field โอ guide. เคอันนี้คืออะไร Lumos. Lumos อ๋อแล้วให้ไปหาอะไรหาผีเสื้อมาแปะเอาเดี๋ยวค่อยแล้วกันหรือหาอะไรดีวะเดี๋ยวเราไอ้พวกนี้เดี๋ยวค่อยไปทำนอกรอบเอาแล้วกันทำเฟสหลักก่อนไปดื้อ
ตีโอ้โหเอาจริงนะหลงแมปคืองงไปหมดละว่าไปทางไหนมันใหญ่ไปอ่ะ Revelio. โอ้โหกล่องอะไรบ้านไปหมด That youngun's now a teacher herself. ไปทางไหนดิ She's not gobbled up by her own fanged geranium. ออกไปตรงนี้เฮ้ยน้องแมวน้องเผือกขู่ใส่กูอีกไปไหนวะทางนี้เดี๋ยวพบไฟโอเค What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. โอ้ขอโทษนะ There you are. นั่นแหละ I trust your first เชื่อว่า classes การ went เรียน well. ครั้งแรก They did, Professor. เขาทำได้ I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near, what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? ฉันพนันได้เลยว่าการเดินทางของคุณที่มีประโยชน์มากกว่าที่คุณเคยบอกมาใช่ไหมศาสตราจารย์ Have ฟิก you ไม่ and ได้พูดอะไร Professor เลยเหรอ Fig not discussed my training? He continues to be เขายังค reticent ง about ไม่ the ใส่ใจรายละ details, เอียดพูดถึง mentioning เพียง only a few ความไม่ spells. ลึก Revelio, was it? And Lumos? That's correct, Professor. I see. วันพูดแต่ That's คา trying ถา to get ว่า a งั้น sonnet from a Strela. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. ในเรื่องนี้ฉันได้ขอให้อาจารย์ของคุณช่วยเร่งศาสตราจารย์โรเนนพูดถึงเรื่องนั้นอะไรนะมันคืออะไร I'm not sure I have time for extra assignments, Professor. You shall find the time. You'd be astonished to know just how much you don't know. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. เราจะได้ไปรับไม้แล้วฉันพร้อมจะไป I'm eager to get to Hogsmeade. Very อยากไปฮอก well. มิดแล้ว I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. บางทีอาจจะเป็นเซบาสเตียนโซโลหรือแพตตี้เหรอเซบาสเตียนเอาเนตตี้เหรอแล้วเน I'd ตตี้ like to go with Natty. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students, and she knows the area. เราไปกับ She'll เนตตี้ keep ดีกว่า you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three บัตเตอร์ Broomsticks. เบียร์ทำงานเสร็จเร็วเมื่อไหร่ก็จะได้กินบัตเตอร์เบียร์ในห้องมีอะไรไหมครับศาสตราจารย์นี่ไงขอนะครับเก็บไป
มึงเรียกเพื่อนมาเนี่ยคราวนี้มาเป็น3 สีเลยรูปเงี้ยวเงี้ยวนั่นไง In my blood, my mother said. Ah, there you are. คุณอยู่นี่ทำไมล่ะครับ You have a new spell to teach มี me, คาถาใหม่ Professor. ที่จะสอน Indeed, I do, and an Fair enough. exceedingly useful one at that. The mending charm, Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. ฉันได้จัดบางอย่างไว้สำหรับวันนี้ดูพวกเขาผ่านแล้วรายงานกลับมาให้ฉันก็คือได้จัดเตรียมงานไว้แล้วให้กูไปทำว่างั้นโอเค I'll start on the task right away, จะเริ่ม Professor. งานทันทีศาสตราจารย์ let's go โอเคได้คาถาใหม่เสร็จแล้วก็ไปที่เควสใช่ไหมศาสตราจารย์เราก็จะไปที่ฮอกมิสไปlet's go ได้เวลาไปรับไม้กายสิทธิ์แล้วเฮ้ยผิดทางวิ่งเลยหนุ่มสบายใจจังเลยนะหุ่นเนี่ยHello. Looking Hello. for me? สวัสดี Natty, I hope I haven't kept you waiting long. Not at all. Professor Weasley tells me that you need to go to Hogsmeade. You must be eager to have your own things again. And to see the village. I've been looking forward to รอ it. คอยที่จะได้ Good. ไม้กายสิทธิ์มานานแล้ว I intend to give you a first-rate Hogsmeade experience.ไล่ออกมาแล้วโว้ยอุ้ยคนวาร์ปโอ้โหสวย I was glad Professor Weasley asked me to accompany you. ฉัน Really? ดีใจที่ศาส Yes, ตราจารย์วิสลีย์ I ให้ฉัน had ไปกับ planned คุ to ณ extend an invitation to you myself. I thought you might enjoy a butterbeer in the village. Revelio. The timing of Professor Revelio. Weasley's owl was perfect. I cannot tell you how nice it is to breathe fresh air after being cooped up in โอ้ ancient rooms. สนามคริสติช Grave mistake to take it as an สวย elective class, believe me. I believe you. Though I suppose you would not really call it elective when your mother was the one who elected that you take it. ว้าว Hogsmeade is beautiful this time of year. Everyone will tell you to visit at Christmas. But that's one of the few times of year I would rather be indoors. Not much for the cold, are you? Oh, I do not mind the cold so much, but it has taken some getting used to. โอ้ออกมาไกลเหมือนกัน I นะ did not grow up around snow. สวัสดีเพื่อนนะ Oh, wait, over here. I often spot lacewing flies in this ฉันมักจะ area. เห็น Oh? What's so special about them? They Hello. are interesting to look at, but if you stew them, เก็บ you ก่อนเลย can also use them แมล in งวัน potion เขียว making. มันสีหัวกูเลยเก็บเลยเก็บเสียงแล้ววะ ไปวิ่งเหาะ Look, from the Forbidden Forest.
Hippogriffs. ไหนป่าต้อง I ห้าม wonder if something startled them. ฮิปโปกี I heard rumors that hippogriffs had been spotted nearby. สัตว์ผู้พิทักษ์ของเรา Poppy's already seen the hippogriffs. Absolutely. Like we already know. อ้าว ลงไปทำไม That's the forbidden forest on the left. It's off limits to โทษ students, as the name implies. อ้าว Why is it off limits? ชิปแล้วกู The ขึ้นยังไง professors claim it is too dangerous. I think they're calling เดี๋ยว it. There's Okay. Hogwarts over the crest. Past that ไป ruin. ไปเมื่อกี้เราลื่นเราหล่อลื่นไปหน่อยนึงตกน้ำเฉยทำไมไม่ขี่ไม้กวาดมาวิ่งมาอย่างเงี้ยนะมันไกลเด้อแต่สวยแท้ว้าว I would spend all of my time exploring if I could. I confess I was surprised when Professor Weasley mentioned that you knew the area, since you're relatively new here. She said that? อุ้ยตัวนี้มัน She knows more เราเห็น about ค me วาม than ตาย I เหรอ thought. เราเลยเห็นมันนะเนี่ย I will say, while I certainly learn a great deal in class, much can be gleaned outside of the castle walls. โอ้ยังไม่ถึงอีกเหรอ How are you settling in? เป็นยังไง I บ้าง remember the weeks เหนื่อย that followed my วิ่งเหนื่อย arrival แล้วเนี่ย being quite strange. Everything was so new ไปไหน and ไปไหน unfamiliar. I'm getting used to things. What about you? Do you finally feel settled? I still miss my homeland, but it is beautiful here too. And getting out of the castle and exploring helped me to adjust quite a bit. ไกลเท่ละ Hogwarts has become something of a home now, I would say. Hopefully it will for you too. Mr. Moon! โอ้ He is the Hogwarts สวยสวย caretaker. Looks a bit worse for เห็ด wear. เด้งเก็บก่อน Hello, Mr. Moon. Have you met our new fifth year? Pleasure. You might want to turn back, Miss Onai. Turn and run. อ้าว Is สะอึก everything all right, sir? Oh, it looked right at me. Eyes big as saucers. What did Mr. Moon? ทำอะไรของคุณหมู Jemmy, guys. สะอึกอยู่ไง Dudley and Arian. ไม่เห็นนะคนสะอึกอะ Terrifying. I shall be at the castle. Good luck to both of you. กูดลักนะ Poor Mr. Moon. A demiguise. I think he had ผู้ too น่าสง much สาร fun in the village. I will say that I have never seen him in such a state. มันคืออะไร Nearly there. There is much to see outside of the castle walls, not just ถึงแล้ Hogsmeade. ว I am happy to explore whenever Hello. you'd like. Rumors being what they Yep, are yeah, about Jing. goblins and such, it might be nice to have a friend with you. ภูเขาฮอก I'll มิ keep ส that in mind, Natty. Thank you. โอ้ถึงแล้ว And here we are. และเราอ It ยู่ is ที่ hard นี่ to know where to start. The Three Broomsticks is the place for butterbeer. And you can get any sweet you can imagine at Honeydukes. I could not choose a favorite shop บัตเตอร์ here. เบียร์ It changes with every visit. เลือกร้านที่ชอบไม่ได้เล I ย can tell you that you สามารถบอก are คุณได้ certain ว่า to find จะพบสิ่ง everything ใด you ใน need in ฮอกมิส Hogsmeade. แน่นอนเอ้ยวิ่งบัก Professor Weasley said that you need to get potion recipes, spellcrafts, ให้ and หาเมล็ด seeds, พืช and... A new wand. ไม้กายสิทธิ์ใหม่ Of course! You will Then enjoy on. Mr. Ollivander, จะเพิ่มเพิ่มไป and กับ I am Mr. keen to see what you Ollivander. will do with a wand of your own. You should be able to collect everything you need and still have time to explore a little as well. Experience Hogsmeade at your own pace. We can meet up in the town circle when you are finished. อ่า Enjoy yourself. I will see you soon. โอเค ไปดูแมปกันโอลิเวนเดอร์เหรอ นี่ไง ไปหาไม้กายสิทธิ์ก่อน Revelio. เราเข้าไปก่อนทำเควสก่อน ขโมยของก็เลยหนึ่งอันนี้ I'll be right with. Ah, it's you. เป็นคุณนั่นเอง ขอเวลาสักครู่ Please. Hello, sir. I'm looking สวัสดี For a new wand. Yes. สำหรับไม้กายสิทธิ์ใหม่ใช่ไหม Yes,
ใช่ About time. ถึงเวลาแล้วเหรอ Well, you're our new fifth year คุณเป็นนักเรียน student, ใหม่ are you not? ปี What am I saying? Of course you are. Oh, Gerberอะไรเนี่ย Ollivander's the name. ฉันชื่อโอลิเวนเดอร์ You'll แต่ have แน่นอน heard of the คงได้ยิน Ollivanders, ชื่อ I'm โอลิเวนเดอร์ sure. ฉัน Finest ทำไม้กาย one-makers สิท in ธิ์ที่ the เก่งที่สุด world. ในโลก It's a pleasure to meet you. ยินดีที่ได้พบคุณอย่าง Now, ยิ่ง come with me. Let's find you ตอน the นี้มากับฉัน perfect one, shall we? มาหาไม้กายสิทธิ์ที่สมบูรณ์สำหรับคุณกัน No, no. ไม่ใช่ no, ไม่ not ใช่ you. ไม่ Yes. Yes. แกนกลางทรงพลัง10 นิ้ว Powerful core. 10.5 inches. คุณอาจจำ You ได้ might do. Here. Give this one นี่ a อ่ะ try. ลองดูอุ้ย Well, go ahead. Swish. ลุยเลยสะบัดมัน How odd. Bang, Once John. more, come on. Ikki. Really swish it. สะบัดมันเลยฟิวนั่นไงชิบหาย Oh dear. ไม่น่า Well, ใช่ this isn't a good match at all, is it? We'll find you something, not to worry. No, not you. ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ Perhaps. ไม้หายาก 13 3 ส่วน A rare 4 นิ้ว one, เป็นหัวใจมังก 13 ร inches, dragon heartstring. Let's give this one อ่ะ a มาลอง try. นี่กัน โอ้โห Oh goodness. ไม่โอ้ Looks like it's back ดู to เหมือน the ว่าจะ shelf กลับ for ให้ฉัน you. วางสำหรับคุณดีกว่า This is proving to be trickier than I had ที่ anticipated. พิสูจน์ได้ว่า How perplexing. Where are you? Perhaps you? บางทีคุณอาจจะ There you are. นั่นหรือเปล่านะ Yes. ใช่ I ฉัน think คิด you ว่าคุณ might be the เป็น one. คนหนึ่ง เอานี่เลย Here. Take it. นี่เหรอไม้ของเรา เป็นขนนกฟินิกซ์โอเค ไม่ยอมยืดหยุ่น มีอะไรบ้างนี่ เลือกอะไรได้มั่งรูปทรง Curious indeed. โอเค มีสีไหนน่าสนใจบ้างนะ How intriguing. นี่แล้วกันน้ำตาลเข้ม อ๋อ นี่คือเลือกได้ใช่ไหม เอาเปลี่ยนแค่รูปลักษณ์อย่างเดียวพอ ซื้อเลยครับ What do you think? ไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์ Extraordinary. มันช่าง Another ทรง one, พลัง another beginning of a bright and magical future. Now, how ตอน did นี้รู้สึ that กยังไง feel? Good. ดี Different. แตกต่าง I sensed ฉัน a รู้สึก sort ได้ of ถึงเครื่องพ surge ลัง of บาง some อย่าง kind. A match. การ Your แข่งขัน connection การ seemed เชื่อมต่อของคุณ particularly มีพลัง powerful. เป็นพิเศษ The right one ไม้กายสิทธิ์ will ที่ learn ถูก from ต้อง you, just จะ as เรียน you รู้ learn from เช่น it. เดียวกับคุณ I'm เรียนรู้มั eager น to try it out. Of course. And a phoenix feather core is terribly selective. This will be an excellent match indeed. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. ฉัน Do จะให้ come คุณ and ไป see me again มาหาฉันอีก if ครั้ง ever I can be of further assistance. จะให้ฉันช่วยอะไร โอ้ ได้ไม้ใหม่แล้ว ไม่น้องแมว อ๋อเราต้องไปไหนต่อ ดูแมพเว็บมันให้ทำอะไรนะ
เยี่ยมชมโทเมสโกเยี่ยมชมแล้วก็ไปที่ร้านปรุงยาใช่ไหมเราอยู่นี่วิติดอยู่นี่เอาไปนี่ก่อนเฮ้ยหลบหน่อยครับอาคิโอRevelio. Revelio เก็บของเก็บของ An inquiring mind. โอ้อะไรอ่ะโอ้บันไดลับต้องขึ้นก่อนเฮ้ยมานี่พบสองหน้า Revelio. อย่ากระโดดได้ไหมล่ะตกใจมองหน้า Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda's student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here, Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. But you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity. ปัดโถเอ้ยเมื่อกี้คลิปหลุดเฉยไม่เป็นไรไปร้านไหนเนี่ยไปร้านที่มีสัญลักษณ์นี้ใช่ไหมไปร้านสัญลักษณ์ที่มีรูปยากับข้าวโอเคไปร้านนี้ก่อน Revelio. ของ Likely it was made with some sort of ล็อกบานเลยเว้ยล็อกทุกหลังโอ้เกมกินสเปคเอาเรื่องวะเนี่ยสวัสดีครับ Welcome to J. Pippin's Potions. อะไรอ่ะปนขอปนก่อนได้ไหม Pardon me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though I don't believe I've seen your face here before, either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, จะขายสูตรปรุงยา you want your potion. โอ้ยจะบ้าตายอยู่ดีๆโปรแกรม Feel free ก็ to เด้ง take a look at the rest of my คลิ inventory, ปก็หาย or come back another time if you're in a ข้าม rush ไปข้าม today. มาอยู่งี้แหละโอ้โหเป็นท่อไปไหนต่อไปเยี่ยมชมโอเคไปตรงนี้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวสำรวจแล้วค่อยมาสำรวจทีหลังเฮ้ยมานี่ไม่รอดหรอกไปครับ Well, hello there.
สวัสดีครับ Pardon me, sir. ขอ I'm โทษ here นะค for รับ the seeds ผมมาที่นี่ Professor เพื่อหา Weasley เมล็ด arranged พืช for me to ที่ศาสตราจารย์วิสลีย์จัด Oh, ไป the ให้ dittany for the new 5th year. I take it that's you then. Merlin's beard. Starting Hogwarts as a 5th year. You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo. Not everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way, and this is my shop, the Magic Neep. I keep the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I? I suppose not. In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow everything myself. My speciality is potion ingredients. Even Pippin purchases from me. But what say we get you a packet of dittany seeds? Let me guess. You're after something fresh. ไปเมล็ดดิสตันนี่ Do have a look around. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager. โอเคเราเห็น That's everything. เราเห็นนะเราเห็นนะนี่ไปไหนต่อไปโน่นไปเดินตุยไปวิ่งเลยดุยหลบหน่อยเลยพี่โอ้วัตเตอร์เบียร์ Revelio. เรามาแล้ว I ฉัน have มีทุกอย่าง everything. แล้ว I see what you meant about not being able to pick a favorite shop. We should walk around a bit more. Perhaps today is the day I finally pick one. ชิปหายละหนังสือยังบินหนีเลยอะตัวอะไรนี่จำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรวะมา บอมบาร่า Float away from the building away from มันออกจากอาคารหมู่บ้านเร็วโอ้อย่า Are we weakening him at all? Keep at it. We have to wear him down. เฮ้ยจับมาดิเฮ้ยอย่าพังของได้ไหมล่ะเฮ้ยตีแน่ I was trying to beat him at his own ตีแน่ I like it. Do more of it. เฮ้ยอาจจะโอ้นี่อย่าตีเพื่อนเราโอ้โหหลังแอนตีแน่โอ้โหหันไม่ทันสู้อย่าอาละวาดนี่ He's faltering. Took him long enough. We need to make sure he stays that way. นี่แน่โอ้ยเสียยาจนได้เอานี่พาเปลืองยามากเว็บโบราณแตกสู้กับโทรชนะแล้ว Goodness, a second troll.
Did you two take on a fully grown troll by yourselves? ปัดเราซะปิวเลย It's all a bit of a blur, to be honest. Merlin's beard. How's Are you Merlin? all right? We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit บอก of แล้ an วความช่วยเหลื understatement. อ Nerve like that. The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, officer. Singer. Officer Singer. And thank you, again. แล้วเราก็ต้องมานั่งซ่อมของอ๋อให้เรียมมาพวกเนี้ยนะ Repair ซ่อมอ่ะซ่อมอ่ะมีตรงไหนอีกไหมตรงอ๋อกดผิด One less thing for Officer Singer to worry about. หมดยังยังไม่หมดอีกสองชิ้นโอ้โหปาดเบิร์นพังหมด Repair. ตรงไหนอีก Revelio. 6ละตรงไหนที่หนึ่งอ้ออยู่ตรงนี้ Repair. เดี๋ยวมานี่ไปไหนเข้านี่เหรอเข้า We were just talking about you. หยิบชา Hello, sir. I ส don't วัส believe ดี we've ครับ met. ท่าน Allow me to introduce myself. Augustus Hill, clothier extraordinaire. I should like to thank you for your remarkable bravery in fighting those trolls, and not to mention your help restoring Hogsmeade to its rightful state. I was happy to help. Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I can offer you something much more useful. I own Gladrag's wizardware, and among my inventory are some unique items that afford certain protections, as it were. Life-saving protections. And as I suspect this won't be your last dangerous encounter, I'd like to give you one such set of robes, in thanks for what you did today. ไอชุดล่ะเอามาก่อนนะ Thank you, Mr. Hill. That's very generous of you. It's the least I can do. Now, let's try this on for size, shall we? Plenty for your perusal today. Take your time. ไอชุดเดียวโอ้โหเอาก่อนของฟรีโอ้ยนี่ไงเปลี่ยนชุดผ้าพันคอเลือกอันนี้อ่ะโอ้ชุดละ500แพงจังอ่ะ What an extraordinary introduction to Hogsmeade. I would say that we, and you in particular, have earned at least one butterbeer. Shall we head to the Three Broomsticks? Sounds like a good idea. Wonderful. Just down this way then. I sell even more. นี่เอามาดิได้คู่มือไหมเลเวล5แล้วครับเปิดเพลงให้ก่อนออกตึงเราเปลี่ยนชุดได้ไหมอยากเปลี่ยนชุดละนี่เทียเฮ้ยโอ้โหไม่เท่เลยมันโชว์อันนี้ได้ไหมสวมใส่แต่เราไม่โชว์ได้ไหมแบบสวมใส่แต่ว่าเราไม่โชว์ของอะไรเงี้ยน่าจะตั้งได้นะถุงมือหมวก
ไอค่าสแต็กมันก็ดีอยู่หรอกแต่ว่ามันไม่เท่อะดิตั้งไม่ได้เหรอแป๊บนึงอยู่ไหนนะน่าตั้งได้นะอะไรโอ้โหไม่เท่เลยไม่เท่เลยเฮ้ยทักซิโดอะเอาแค่นี้ก่อน Assuming it is not too busy, you might even meet Serona, the owner. She is a charming hostess and a powerful witch. Good one to know. จะพาเราไปกินบัตเตอร์เบียร์เหรอYou said you could get to the child when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. I gave you a distraction. I just watched a student take down your distraction. Who's this child? What are you not telling me? All you need to know is that if you cannot get to the child, you have no value to me. ชั่วจริงๆLet's go. ไปกันเถอะ Did they see us? I don't think so. What was that goblin doing with Victor Rookwood? Ranrock is working with Rookwood. The goblin from the Daily Prophet. I knew I'd seen him somewhere. ชิบหายละ Quickly, let's get inside the three broomsticks. หลบหาที่หลบIt's a treat to see you, Lord God. I shall let you know if I hear anything. Thank you, Serena. You be well. Now, what can I... Oh, there's a face I haven't seen before. มีใบหน้าที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนี่ It's my first time here. นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันมาที่นี่ยินดีต้อนรับ Butterbeer's on me. บัตเตอร์เบียร์ค่ะ Heard about the attack. I shall be looking in on the other shopkeepers and residents shortly. Glad to see you two escaped injury. Thanks to this one, single-handedly took down a troll. Is that right? Well done. Thanks for this. My pleasure. I will say, trolls in Hogsmeade. Troll in Hogsmeade. It's never happened before. ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน Something's not right. มาตามล่าผมเนี่ย The only brutes we usually have to deal with. โจทย์มาแล้ว How timely. Was that Lodgok I saw leaving just now? Your clientele's not what it used to be, Serona. Not to worry, Victor. Once the two of you leave, the caliber of my clientele will greatly improve. I wouldn't do that if I were you, Theophilus. Come now. No need for theatrics. I'm only here for this one anyway. ทำไม My friend มา is เพื่อผมสีเขียว enjoying แล้ว a เหรอ well-earned butterbeer. ได้ผมสีเขียวแล้วละสิ Perhaps you didn't hear me. อย่าสู้นะ I said, my friend is busy. ฉันบอกว่าเพื่อนฉันไม่ว่างไม่ได้ยินหรือไง Come, Theophilus. The three broomsticks isn't what it used to be. Let's take our galleons elsewhere. Can't drink butterbeer forever. ไม่สามารถดื่มบัตเตอร์เบียร์ได้ Seems you've made an unfortunate enemy. Watch your back. Rookwood and Harlow are worse than any troll you might encounter. ไอ้นี่มันชอบตุยหลัง Trolls, Ranrock, and Rookwood. What are you not telling me? I promise to tell you everything, but it's perhaps best I do that later. เดี๋ยวจะบอกทุกอย่างนะ
แต่ว่าที่หลังนะจ๊ะ I think that now might be a good time to head back to the castle. มีแต่เรื่องเอาละครับก็สำหรับพาร์ทนี้ขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าโปรแกรมผมน่าจะไม่ไหวละหลุดไปหลายรอบมากแล้วก็เลยคลิปบางช่วงบางฉากมันก็เลยหายไปก็ต้องขอโทษไปด้วยนะครับถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊